Fundashon Akademia Papiamentu ta organisá e Konferensha Nashonal di Papiamentu 2026 ku lo tuma lugá dia 5 di sèptèmber di mitar di nuebe di meinta te ku 5 or di atardi na Hotel Plaza. E evento aki ta dirigí spesialmente na profeshonalnan den e sektor di enseñansa komo tambe na tur persona ku tin interes pa sigui kontribuí na e desaroyo i fortalesimentu di papiamentu. Fundashon Akademia Papiamentu ta bai ten su konferensia, e yama Konferensia Anual, Konferensia Nashonal 2026. E ta bai tokante di edukashon, tokante enseñansa di papiamentu na skol. E mayoria di e e oradornan ta bai papia riba e tema ei. Tin orador di Kòrsou, tin orador di Aruba i di Boneiru mes tambe obviamente. E ta bai ta na Plaza Resort dia 5 di sèptèmber. Ta un cha ta un aktividat henter dia di ocho mitar di ocho di mainta te ku sinku di atardi. Pues e ta bai ta hopi interaktivo tambe, e temanan ta bai ta basta variá. Nos ta bai tin di Aruba, nos tin Merlin Williams. Marlene ta bai papia tokante benefisio i resultado di enseñansa multilingual basá riba lenga materno na Aruba. Pues e ta bin trese un ehèmpel di Aruba, kon Aruba ta anda ku idioma papiamento i kon e ta den skolnan ku nan manera di multilingualismo. Di Boneiru tin Dailisa Ignacio, Dailisa papia tokante papiamentu mas ku materia i idioma vulnerabel òf resistente, ponensia ku e tin. Nihaira Leona tambe ta un ponensia. Bos di buriku ta yega shelu. E Marion Snetselaar ku ta miembro di e grupo di no ta tin basta tempu kaba i ta p'esei a a organisá e konferensia nashonal aki tambe salí for di e grupo di trabou ku a bin ta reklamando diferente kosnan ku ta pasa na nivel di skol i a laga manda hopi karta, a hasi hopi kos den publisidat, pero di parti Akademia Papiamentu nos ta haña impreshon ku pueblo no sa tokante kiko ta bai. Bo ta tende un parti den media, pero bo no sa henter e storia su tras. P'esei ta e meta di e konferensia aki. Tin Charité Severina ku ta di parti gobièrnu, e tambe ta bai trese di su parti ku ta e maneho di gobièrnu pa idioma papiamentu. Tin Ferrian Alexander, Ferrian Alexander ta papia tokante di e Kosnan nobo ku tin awor aki na skol pa pa lei i tambe tokante di e eksamen ku eksamen di e aña aki a bai kiko resultado ta trese esei den den públiko i pa por diskutí. Diskutí pasobra ku despues di kada kuater oradó Skucha mi kaba, tin ocho oradó, despues kada kuater oradó tin un panel kaminda ku ta bai tende di públiko kiko nan reakshon ta, ku si nan tin pregunta, kontestá pregunta. Anto despues e ora ei ta bin panel, ta bin panel kaminda ku kuater oradó ta bai tene grupo ku e partisipantenan por drenta den grupo i na forma interaktivo ta bai kontestá. Nan ta trese opinion, nan ta trese sugerensia kon pa atendé ku e idioma, kon pa atendé ku materia, kon pa atendé ku material, kon pa atendé ku mucha diferente panel ta bai tin pa yega na final. Un resolushon komun di e konferensia ku nos por hasi públiko esaki lokual ku públiko ta haña, ta pensa e partisipantenan den e konferensia. Inskripshon pa e Konferensha Nashonal di Papiamentu 2026 ta ofishalmente habrí. Tur persona ku ta interesá den partisipá i sigui e programa di charla por registrá fásilmente via e kuentanan di media sosial di Fundashon Akademia Papiamentu riba Facebook, Instagram i TikTok. Riba media sosial, Facebook, TikTok, tur e otronan ei, nos tin propaganda, aviso ta sali. ku tin un link. Bo ta primi riba e link, anto yena informashon i asina ei bo ta registrá. Nos ta nos ta motivá hende ku ke bin i no a disidí ainda si ta bin sí òf no pa registrá. Dikon? Pasobra ora bo haña registrashon bo ta haña nos ta haña bo informashon, nos tin bo email i asina nos por na manda bo mas informashon. Por ehèmpel, mi a papia tokante di e e tayernan ku nos ta bai tin, e sinku tayernan. Pero nos mester saka e tayernan ainda pa esnan ku a registrá kaba skohe na kua tayer nan ta bai nan ta bai partisipá, kua einan nan ta interesante. Enton esei ta importante pa nos, pa nos por prepará salanan tambe. Pues si bo tin interes pa bini, ken ken ta partisipá na algu asina? Pues e ta bai tokante enseñansa, pa kuminsá públiko general ku ta interesá di sa mas tokante enseñansa di papiamentu na Boneiru. Esei ta e promé grupo di enfoke i di dos ta e hendenan ku ta traha den enseñansa, maestronan di skol, direktivonan di skol, E maestronan aktivo, maestronan penshoná, pasobra nan tambe ta konta, nan tambe tin nan eksperensia ku nan por kompartí ku nos. E hóben, hendenan, muchanan ku ta bai skol ainda ku tambe por registrá pasobra ku ta bai tokante di nan futuro. Ke dia ta sera e inskripshon via online? Inskripshon ta sera ora ku e sala yena. Te ainda mi ta kere ku nos por bai awita djamars, e siman aki sigur ainda, depende despues di e entrevista aki kuantu akshon e ta bai generá. E ta e ta hopi kaba, tin hopi hende registrá kaba, si pues ku si bo ke i bo ta pensando ainda mi ta bai òf laga di bai, lo mi rekomendá bo pa bo registrá.